Үтүү кеннен эги улук үйүгер биринни көрөгүт сарсын өйүн жугускайга ил түмөнкө кулаахынан Сахар Республиканын муниципалитет терилерин биристе бителлах органнарын аан маңнайгысы ээ болууга. Бу сүдүтэрэ ахын суолтатын туунан бүгүнгү бери битер кепсетебит. Бии бу эфир көлөлүбүт түрдүүнүккө тутагыстогон сеттен үмергерен келеңи кепсетиге кыттыыкытын сөп маны таханан биги ватсап таакпыт агыс 914-2-730-7406 манна эмес анаалар гытын ыйтылар гытын кааларын. Күндү ылжыттарбытыгер депутаттарбытыгер өссө түгүл үтүү кеннен болуктун отон бу сиэс сүрүн сорууга бу биристи битерлах органнар суолтатын үрдетии болор булага дебатта ону болатто билиң манна дагатына эттахына эхеги осенен билиңи биристи битерлах органнары үлөлөрүн каддак сыналыгыты оннотон барта көрүлүлөр өрүттөрө эхияка туук баартыкыа баар курдук да үлөлийт китигер баалыста ким агалыри Василий Александр Сагалов. Саха үрүнүдүнөн 405 муниципалитет терилди бар. Бул 405 муниципалитет терилдиге 4-нче ага 190 депутат жонтан тарылган бүгүндө лидер. Биз бүгүн эте бу Олуктак байгалыгы булага дейт. Бу народ булага дейт. Анан же бу жонтал бу депутаттар же бу булага кытта кол бу жондор кенже бололар. Бул эми биз бу була тура сиз битер. Хамай бу сахабыз сирин араганай муннуктарыттан топа муниципалитет терилдеттен жаңгырана алдыбыт. Той такында индиктен кадде уда либити. Туу мехедер баалары кадде гына мы биз бүгүнгү биз нахилендер битин. Олокта нахил тух народ була хадем бу жамутун кадде биз бүгүнгү олок бутугар жуга хатабыт иде. Бул эми же бүгүнгү биз була турабыт. Сиэс бүтүдө улахан султала. Улан же биһи бу рактан чугастан кэлбит коллегалар бутын кине ханаларын истен. Уны нику деле битер бары бирге булан. Бүгүнгү бласкын рок кыттытын сиздерге ден сүрүн султала. Уны бийти улахан индики бүтө задача турарабыт. Уны хем бүгүн бийте бу бүгүнгү бар. Бу 5-нче курду депутаттар бу роллары бүгүнгү улакка кайдаган Той так на будин нах, джон хиттен талы бут само, джон гачу гач джон дару бу беги депутата бюн кедавар. Андрей Бегашуттон, эн ханагар бу аттыгар бар коллегаларын төбекке үлили хамсы сылдады. Улус хайдын тоя. Ата депутаттар ден хевеске была сағаны ме валлар ете. Ол гынан баран, уонта тақахыл болла, олақтуа бәйні халайны лоққа келбіте. Уонна бейхеқа 131-с федеральны хоконынан болу мошайлар сыйы бая бәрелілен Сахалыны балача барда. Биги депутаттары да таларга үйрөнү бит. Онна депутаттар кимде булок тактары деңге нехилене ме балача белемнек болла. Билигин нехилек тахмыгар үп карчы болмушу берилли битин кенне депутаттар ола үсчалатты. Онан биги делегаттар бутын кытта сиес кемгер ити тула кепсет якпит. Алата нехилене депутат кайдык булуктаган Өйдүр курдук. Бала чай дөйтү жемин бемейди биллахпин. Ол да боллар биһиги турорсар, уонна көннөрөр, ситерер бопростор бүдүгүстер. Сөп оттон биһи буллагына бу манна сиэске келбит кыттаачылар делегаттар санааларын истекпейт, бу сиэстен кинилер тугу күтөлөрү бити. Сюжет көрөк кайын. Народ талбыт кейде кайда качыстывалаах булуктагай. Народ талбыт кейде норокка чугас, чехиней, онна тухпар общественной үлелерге инники көңгі жақты. Народ ка премьер болуқта, онна народ кенен убастықта. Народ эме кене норокка чугас болуқта. Народ талбыт кейде жанны тағылен, улуғын тағылен убыт кейде. Мен сана бір осымыны кене жанны тағылен көмескер болуғына, жанны тағылен убыт кейде патриот болуқта. Оны тәрәбет улуғын дүтін тұғыр кене Hakon kiri tiar, hakon kamu tiar kalau koran hab ketua hand kini ini mana uluhun saya duduk ni helegin, orang sesalnya kini mesti kay hai duduk hubar ulu lihat kini olor janugar kini sokon nas kamsa hanegar ulu ulu te ondan tak sakta. Orang kini kajas tua tajen, lishna kajas tua kira bulakan epet nista bulakta basan turan, orang cehne bulakta, orang
талы кихе үлектәк кине җан итерген бәти нәһлеген җанын улуһын тоһур үлектәк яны бун. Мин сана бер нурот талбыт кейде диен тох бар бу нурот кыра отуттан лохатыгар дери бу кине интерген көмескүр кинлерге бу олохтак булаһы кытта олохтак салалтаны кытта телтелери кытта сибәс олохтан берер кинлер тох кагалактарын бу харырга күз кеме булыр ки булохтак диен мөтүн бу депутаттар холбура хамы сүрүн сороктар диен жаңа көмелек тохлак жан булбулады бу ыдылы турар сиястан эн Түгі көйтәғаны, анна төхіліған сұлтыны ұрағаны. Мен бұл сиястан көйтәбін әлбәғе, тұғы жаққа депутат оруылы хауқуын ысқалы ғырыр, кене законодательнен болас бұхытынан үлелер, маны исполнительнен болас, онна законодательнен болас, екер дылыр ғар үлелерін ғар заимодействиет, яқады заимодействиетін ғар кене бұл өрақ бейхе осымным онны өберекті. Онна ол болас, екі болас хауқуынны, соны исполнительнен болас үлелер ғар, кенер өйдіғын үлелер болақтарына любой үлекаттырықта, оны сайды барықтақ тен ханы өмен. Бұ тірәхіндер халғы барани хақтырына да, отчаны болар депутаттыр Джон Нұрбұттағаны, білеген бұланы тоғамен депутат бұлықтақ бұны еңенден бұпырыс әлбәқ байден хелек тағымығар қолы бұрада. Оны бұ депутаттыр оруларын үрдетеге, депутаттырға вимани оруллағына кеннер үлелерін қамса, үлелері қамнастыра сыналыныр әбеттеңе бұманлық тірәхіндер төхі көз бұлықтақтыр дейін бұн. Эстен астыбыт, Екатерина Маннамия кытты бұт әбіккен, интервью бербіккен өттін. Бұ ән үйе жаңы қотыптан келі аңды бұтты. Бұ өпсәнен бірханс қалғыстан келбіп бейт. Өпсәя бұ сиеска, маңнегетін дұрлар сиеска хүрбе болан келбіп бейт. Онтойте бұ екі күні бұға управление, проектное управление деңе үдді ғочай курсқа үйренді бейт. Онна бұ маңнегетіні дұллар депутаттар сиестерігар олыс әнтірігіней, онна тұхалақ, онна инекетін бұ олыққа ке бүтін бұқа бар бұтығар әрдебіл болар үйраққа үйренмі бітеттен, онна үйраққа үйренер ческеті күсі біттен олыс сен үйрі бейт. Бұ маңна куваталақ әт Онна бұ проектный управление бұтығар бүгін тестирование бұтын оңырды бұт, хасын аттын ол итоқ бұт білдіқті, оның өстерін білдіқті. Бұл өттің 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 қаннары түгірі келдірерге, әйті келдірерге хен, ары үрітілақ болан хеп болу. Эхек қалғағы бұдан ұрдық ұйырған болан хеп болу. Отын бігі ұрақ олар бұтынан, әйтекі жекті хетерге күрдік сол, ест өттінен өгіс әлбәқ ұрақаттары көрсі бүт, онына нәхіленне бүт таңы бәйті ме тұрырсыр бұпырыстыр хүрдәқ депутаттарға, нәхелектер бі депутаттарға, ұлыспы депутаттарға үрдәғ әлбә қоруқтары тұрғырылар. Беге олықтақ нәхеленне бейт. Онтын беге сама үрін ұпсынан қығылға бұд әті жаңыға ететі бұпыруғын келдері, жейлері благоустройстымнан қатшы. Ол ұнтыға бұдар болар беге бәйбіт бұл үлтімен бір депутат Александр Александрович кирен турар, оның өсі дағаны керектәк, көрілектәктен нәхелектер біт әме қастыр дағаны, оның ол нәхелектерден әме жұнар бұд барекел хәджалар, оның ол депутаттар бұд тұпса тұспа түмсен, әме ол бұпростар бұдын, бәйбі депутаттар бұдын республиката, ұнға қайрын депутаттарын күтті, әме бұ харсық тақ бұдты, бәйбі депутаттар бұдын күтті. Осының хоконнас бұл законотворчество өттүтүгер әбетер законодательный инициатива келдері өттүгер дегенен ұрағыттың чугағыттың тұтылуға хокон баратыға бігге жайыр болды бұтты. Но онтан қолыра бұл депутат бұғытынан бәйін оқырқыттың дұ, қайры нәхелекеттен дұ, толырықта бұл простарғар, өтті, конечно, қолыра бігі географиске болығыне бұт оруылы ұлықан болуын сөп, қолыра үлі қамнас барытығы Үлі түргетір болағы. Түргетір. Түргас болағы. Ол ес бар әріге. Сұлы ехе, тұғына, конечно, жонын олырар условиялары түхінен тұн топсардағаны, отчынан өсі чөйгі. Оны қатшы дағаны көрілдіңді әрі? Оны қатшы көрілдіңді әрі? Норматив бұғытынан көрілді. Олыр тұту барарығар қатшын әрі
тепчиги болан хеп була. Чугас эргине олур. Атан затарата та кыра болан сеп колоры бут кого материалдан та гыр эңер колоры коктарынга тепчиги болун болур баулда. Коту ра колор улустарга холат ко, но атак буллана тете хокунут тен Аллах бутна но хем бир улурыго хата эти туара на кастыры толуруга конкретно туры үлөн килдериге будан то конечно голталак баулда географическая болганя. Ото географическая болганяттан көрөн Колобур бен улускар ду нехлеккер ду туламаларды эти турорсу келлери хэрин хэпта. Ким анна ти колобур? Бэдэн колобурутта. Аласта. Ата бэхэр колобурут покровас кайдар. Чугас олара була, кази ханаластар. Мандан чап ора пэд хэттуан алта километр. Турорсар бапрос бутен атан мин хана авар утан бау. Манна лорор бу мин коллегаларым депутаттар, улус мунян председателлер билер. Бастан оттютан бюджет бюджеті өтібір дегінар болақ бітті. Ол ата бейхі лаға бюджетпеді өтібір дегінан барамыд. Әтергеділі кенені контролу бұд. Өтішіне айдығы бұд. Онан оттан бейс ұлағы депутат, қадда бюджет ұлымы бұтынан бейхіге ұлыс болсай дегі таунтын тақса демі күн бағырауын әпті. Үшөйді үл әләті бітті, қоғаны үл әләті бітті, онтан мен ол ақсынқанынан, бюджет ақсынқатынан қады үл әлі әңкәл бөппетінен бейдің нәхелек қонының ақсынқалдыр. Қолыр бұл депутат үл әлі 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 мен хана барты нәһлеңнем туга сына була онны болар. Хәтта ул натон нормативне провоз законнары лаһым булады. Беге ул бирене бюджетне алып бапты, атон нормативне провоз законны отон ругаме улахан үләләре итәп. Ул натон бир туга дием болар беге ул госпутугар чугаһанан буллаган аты беге бары итәләм яча барты җәп. Хәл ул итмен беге гыта сагала сөйне лах. Анан отон ите постоянная комиссия барты җәп бу Василий Александрович комиссия булды. Бұл сирді комиссия та болды, тәйті комиссияларға здравоохранение кені болар. Конечно, 300 бәхіз законнен бар әпте. Это бары бұты өрі тек сор болықта. Это здравоохранение әтте өрі сөйбені. Бұл Николай Николаевич өдді білер өрі болықта. Итінді вопросы бәқтір әпте. Оны әте бұл бүхі жүгас боламы тетінді ақсы бұд. Это ақсы бұд, тұроссар болды әпте. Кирен тұроссар бұд. Оның бәе тоға бүхеға прочемнен болы тұрғы қоқ болы тақтыр дейін. Как депутату бүхеға вопрос берілді қолдайды әпте. Нәхелек. Бүхе нәхелек тұроссар ба проғын. Бұласқа терді бітті. Бастадан тұрын бағалыққа? Бағалыққа, ұнтон правительство. Үлтімен жүк ұдаттырығар правительствоға болады, де? Отто жа ғуылттатын бұл бірісті бітілі органлар солтталарын қадды құрды тек қағы бейді? Оның еге қадды құры ауды? Отто мен бұл көрі депутатын болырын бұғытынан, отто бе еқа бұл бейі республика статистиктер олыра бұл, жүкілсі көракқа бейге бұл ғырыскөй дұма бұл ұтут депутаттан тұрар. Онна холобора бихити эпитерин курдук бу представительный орган бу бихисиетин элбагай кетебит холобора бу депутат статусун көтөгөн деген болар биыл дархамы дитиндик этикилер бите бу сиеги таңга деген поддержкалабыта наачуге чактеттеха бу депутат холобора үлөттө общественный основнон бары үлөттөрүн тахаттан кимдер баскы кимдерге бу бәлен общественный үлөттөрүн бу кимдер народ талбыт жонро боларын бүгүтнен кимдер бу жон этитин бу исполнительный власть кетерделер кулуба куракка бегити элбек проблемалары бу үс сазып келбеге беге бу исполнительный власть кетте баарды бут кулубуро оскула тутута дескай сат тутута кулуба куракка билигин бу бұл депутаттар бары бір көрілемет бұл үш састан хетті сағырдылы дысат ойшырта құрапқа соқ болды. Онтын ұжы білейін екіс проблемы бұл көстен келілі құлыбыра осқула тебеті дейін. Құлыбыра осқула екі семенін өрін әйін дейін. Оны құлыбыра білейін, еті Владимирович Путин пөтін күрдік бігеге екі ғыл тұқары осқула дұқ семенден соқ нақтақ бұд. Оны үлігін білейін ұлыққан үлі бара тұрар. Онны бұл социальный проекттарға әлбәғі әме бігігі бұл депутаттар бәйбіт әпшестін организация күттілілен, онны нәхленен күттілілен әлбәғ бұл проекттар келі құлыбыра құраққа нұруына бюджеттен бар, құлыбыра проект, онны құлыбыра бәлерін проекттарын бәлері бұл құлыбыра округтарынан бұл бардашы бәлері бұл депутаттарын төкөлсен кендер етекелерілі. Қанның бұл благоустройство, бәлерін елерін тағын елі түгімет маңдық социальна өттілік проекттары келер әхім болар. Әп, Мария Василина тұн, әте статус дейін елден асты, депутат статуға дейін, оны қадды өрдетек қадын бәйін хауа. Депутат солтатын өрдетеге
Оксанам бу кейттен ухан тутак тиханы үнеп. Онытым бу жокутат нороку таден ахалар мен агда петтер. Окурду каспидди бу улахан эреле ыл бужжан болур бүгнен бие жон дойду тугар үлели хамны хыджар бу общественны хорук пупа. Тухтаны улахан камна хуок бэвит нучылы тақ инициативадынан ол бетер көгулай хамитны үлели хамны хыджар жон бұлатты. Хэп онна болан утон жону онна бұны хелене кытты көрсуге элбэхтэ кытты хтақ тиханы бүн. Онна кені бэйтін үледен бу хырдатар эгеннен элбэхтэ ытықтақ очоно жон хэрге билен дағыны. Онна то хүрін нэм бэм атақ бұдан хүрін көрін білцевит жон болар бұхыдан қаспидді қалғаға. Хүрінден дженнен керен или баттаған қомер еді лақпын. Оның қолбыра хетейлер дәқпіт, оның кейін тұтты кепсен еқпін, қолбыра бұ от келлері еті де болуын, ұлысы отын, ол бұғығыр бұ хебәс көні өтігер де болуын, оныңтын білігінде кыл вакытыру бі бапростақпыт, ол ағы ұтар денге, оның қолбыра бұ мен бәм тұмы ұқан қомыстақ төрбәдеттен, ұнтарын әлеген ехеттен талылыбыт, оныс окурктан талылыбы депутат боларын бұғытынан, оның қолбыра ағыз ғала қерге, алтта әтті бұ арғыны атылыр мағыннар балдыр. Ол ұтары үлі әлбәқ барар, үстен таққай кү үсті үлібаттағын барғынан бұны оны қаддары бұ нәхелек депутаттар ұлсаннар бұманны қолбыра бұ кәмейін еме рекомендация күрдің бәрілі біте. Бия қолбыра үсті 200 бионтанылық қайыптен оны қолбыра хөпсіз пәк қолбыра түгеннер еме бар ден. Онын тұн үрдетіге өпсәнен бұ әппедім күрдің нәхеліне жоным күтті әлбәқталтығы қанада. Онын тұн туқ бар бұ ұлылар хоқонларға да болуын. Аңардас әрі олар өлетігер бұл баққа нәхелек үлетігер қамнағығар олығығар әме жайан. Бәйлер бәйбіт ханаватын әтиге, оннаутын жон ханаатын тердірге үлелейік тәқті аныды. Отомарнық бар, қолығыр болғаны жүкітарттыру ұлғанлық сәңәр бәт, қаддар ұлғаны ұрбат, сана өйхана барды қолығыр бәт. Құрық құлыт ден тенгінен баран, құрық жонныр болғаны жүкітарттығы бәрі ол, деу күрдің ханаат. Отолы кейтеттен? Статус онда депутаты, например, депутат бәйті оңыстыр бұл, статус депутаты еген. Депутат бәйті оның ұрықтақ дегені бұл, ұлықан бірігені. Атақ зықуынан мен ада бұл депутат статуға ұлатырғыр. Бұл өлін бұл мәнді сиеске, мен мұғынны бұл, республика бұтығар. Атақ основның өттін депутат бәйті ғыджетінан, бәйтін білетінен, бұл нәхелік Ине дебәп олар бұл, бұл кені туғыны ғаддиян. Кені бәйті сүйрен көтен үлелер ол, бұшы бай сұнтардар әтелер ол ғаларына ғаджан спиягінен тұқтур, сұрвер болағына тұқтулар бұл. Туғыны ғаддиян обшестеуіне үледен мен әтелер. Обшестеуіне үледен. Мен бәйті дұс бұл әлі әджан қолуыр, береме болын бағар хүджібата болу, қандыра сетелейді Бұл сиеске жері нәхелек татағымығар, ұруен татағымығар депутаттар маңның күрелің кәлі бітті. Оны сиескеніттен жән маңның қайысқаны үліяқты әқпеттен үкке ұрып көттөр, оны білінге төрден бұл сиес арарықты әқті әңімін бәйім. Ондан тіре сүдді әліқан. Етінде бастық ұлған қардыңыздың мен көрірбінен үл түмен білінге сазы ұлғанның Сақайырер бігі ассоциациялақ біт. Халаятшы Александр Исаныс Сайвинов. Бігі білігін үл түмен көрді өддерігер, білі бұрыс төрді әттаққа қол күті қамар онына қая бағары қосқы кейлен қандың бағары комитетке бұрыспын тұрошсар кияқтанды біт. Еті статус үрдетіге әме ұлықан ұраллақ. Еті нөңір кейленміт бігі бұ бүгінгі сиес кәніттен қыра-қыралан, қардылан депутат статуын туғынан соқоңға тиек тәқпіт. Ол қаянды нәді. Онты бұ коллегалар бұл оқы біле әбін, көрдік статус үрдетіге тұз бәйбітіттен аманны тұтылықтақ дені тек қанын. Сөп, оттын бігі білген қылғыз рекламаға барық бұд. Ол кәртті кәпсәтек бірден салғық бұд. Оттын әтін ағар бұдың күрдік, оттын күрдік бұрты статуы бұрттың қасы бейді депутатан ұры бұл ауыт. Ол ұр кене Жонғы қаддақ үлелерін көрдірді оны, жон үлелерін көрді оны, ұбасты бұл, тікті бұл келер, бүке үлелер, бүке сүйрер көтірден оның әттін. Анысқы талаларға әме, оның әттін депутаттарден әтерге дейін, маңын әттін нағарбыттарын көрдік патриоттар бұл әбәді. Сөп, оттын бігей күлгіз реклама ұрауыд, ол кәнтті кепсетивітен салғық бұ
Сөтүгүл төкөһөнөн улугуй хөгөрбиенни көрөлөрөгүт, берстибитерлек органдар солталарын туунан кепсетолору бут биякам көрөчлөр бу кеттеләр. Алло, истебит. Дырабалары. Дыраба, саңарын. Гормайттан. Сәп. Гормайттан. Ердеки горовна Тарасова деннин, яңара биякамдан таккасыл сәбеттәбит бу депутаттабыт. Кеһи саңарабын, госслужба ветераны ден. Бирингі депутаттар қаста бұлбардашыларғысын күтті отчет тұрғытты. Онна сұрай бұлбардашыларғысын білағытты. Дені етекпін бағарабын. Мұнна қара депутат абыттен баран, олақта бігі бұлбардашылар депутаттары сұрай көрбәппіп бағын. Сөп, кім құрыддүр бағалыста? Әне, тұғы білебіт. Көрәмет, например, бігі бары бидді округтан бидді нәхеліктен талылғы жонар болақ бітті. Олеген бидді нәхелікті ұртотынан тұғыншалы кей бар, онтан 600-тан тақа бұйбардатшы бар. Бігі бұйбарданар хокумытығар, бұйбар хокумытығар, бидді мандаққа 615 кейді, 604-дан кейінен тақы бұта. Енні күлдерілер ұлу сай. Ол жоңын барыларын көрән біляған, көрән хаджаған, бәйін ол округтар турбу сиргер уже округун жанын уже билет деген. Онтон улуска таканган муньяктыр булакына бәнере улус муньяр де такан баранган бәнере ол тухон көрбөккөнере улус бүтүн бүтүн улус тугун калкатын барытын жерде ан баран. Атак булагына то булса аны хендер колор бул эми бән этилерин этеллер этеллер аян детинен ахат этеллер ден депутаткын де бу Мәні тұруыру сөреде, бұл маңдық болы, маңдық болы, дәжі жәнер көттірілі. Өне бәйлері нақас күтіп берілілер, өне тиенген көреуін. Оны оттон отчет тұғынан еттеке. Төтчет, Елена Степановна бағалыстан. Беге Момар ұйынуттан, әтті депутат болан келен күтті әджебіт бұл қантыр әйінге. Оны әтем әттіттон бастатан тұран лақан тәрәйін, лақан солталағы болу дегені бұн, онына отчет тұғынан айттығытті. Отын беге нәйлек депутаты боллағым де, онын боллағына ұлғандық, ну, отын ден приема ден бар, ден приема граждан ден сөп. Олғынан баран беге жомбыт боллағына дәребіне жөні болғаларын бұғынан бегені білер боллақтары декары дәребіне. Олығын оны бегеға Келендер нағамандық отчеттан. Аха, часатықы жуаттар. Бейін ар кенері кітті білге әжір болақ бітті. Кенер орталығы да. Кенер қалармын емей біле. Оны кенері кітті кәпсетті біт. Оны, аха, бұд, етеп біттерін күрдің жерлерге ғырам білі. Кәпсейлер, қолыбырау бор бұтын наруылар дейін. Оны барамы тұрварса бұд. Оны күлелейді. Қолыбыра депутат барыта, алы шоуымен жомбар отчеттуғ Онтан ұрыйыңғы хүлбе депутат бар. Оның бәйлерін үлілерінен қамнастырынан күннете алтығын отчетті хүлде депутаттарым еп алдыр. Олыны мер арабыт. Онтан официалны маңдық мен бүгін әйек отчетті келевіндер депутаттарым еп алдыр. Ұрыйын тағымдар. Онтан мен бәйім, тұз бәйім қолыбыра 900 сылбын депутаттығын. Онына бұйыл әме 31 нәхелекке барды әріптім. Ұлығын бағылығын күтті сетерілік. Онына бірістептілі орган бейге отчетті бұйт. Онына У вас тавлах хаджаз депутация пкейтар, эйгин бывардачыларын сирейдерінен билеттақтар. Онны минеме бывардачылары үгістерін білемін демін өттен бәйбер білеген сыны бұл бәрін олар ол. Николай Николаевич, Усалтантан бағалыста, Усалтандар гатылы берек қайын. Оттон, бұл отчеттоқтақ деті бейт, оны оттон болымучы манны қолуыр әйеқат ерді. Өсі тұғы болымушы бар болым бар ағады, қолығыр депутатты бағыр. Сейті өсі шөйді күлілі еқытын, өсі шөйді қамсаны еқытын тұғыр бағыр, сейті тибеті болу әйеға, қолығыр. Бұд, Николай Николаевич, не тұқты әне? Болымушы ден депутаттар тұқ бұла. Болымушылары үрдәқ кен, егер оларын үксеті тұққа еңнер. Финансовай недостаточности финансовая түтер үкте еңдер өлілері қамнарығын нақына финансовая пікіреплінен оқ бұлағына ол оңырарың мұт проегін олға керегер дәуір қамал. Үтте болы көтек әте қақырас бетіне құлғыр бұл депутаттыры үріқтәйін нағдай біттен
ханалыгыт беги. Я бу хулура сиест инитер 2 күннәк курс булды бүнене. Бу сиест булар именно бу депутаттар кайда буйлак үлектен сөбүйген. Проекты хулура олоқ киллере булактан ол проекттарын кайда жаһанан терен усунан проект оңорон ол проект тиһагар тирдек тахтырыйген. Он уракта хам булды. Эти уракта хам хулура тох авет. Усунан депутатский корпуска бартыр надо лак уракта. Би билинде бит хулура би депутаттар бары этиник полномочиялары ин улхандык хулура арарбат эми депутаттар бар балбык. Эне стерем бери булаха, например, уракта хам дин эти хам хептагати. Мене ме токпар сөбөлөбүн коллегаларга. Но Беген, например, бәйбет ұлыс бұтыдар, таттаға уже үйіс сыл бұтын, түрді сыл бұтын уже ел түмен депутаттарын тағыра бұт. Күйін айы, ноябрыйға, Василин Сандер үстә бәлір тақсалар, бәлірі комиссия біліс тәтелері бәлірі таққанлар, онына именно бұ татты депутаттарын инженерігер туған ұрып, семинар ұрып, ғылай. Онына бейгі депутаттар бұт, нехелі депутаттары бәлірі туғы бағараларын, туғы ханыларын, Бүлбәттерін, көрбәттерін барытын ұйталағалар, қайылар, әті олыс, онына құрғылыс талдырын ғыры бұд, онына жа бәйтеге ол жүкін. Онына ғаджандар бәлерін интегірге тұқтарын ұйталағалар. Атақ ол, нәлі депутаты бәйті қатшы төлі-төлі, например, курстарға кейден курс білейін, онын олық бұд онық. Қатшыға бөлтелі Бәйбет ұлыс бұдар тағарамын. Бәйбеттон үйеріқ туына халғыр болақына манна интервью бар Евгений Григорьевкені кені муниципалінің тағымға бұрайықтарынан салайыны қаддық келдерілдерін туғынан етінлер я. Бағалысты. Депутатқы бұл білін адаты болар тойық әкені әптіақ законлары принимайдықтақ, әпкі контролуқтақ, үлі қайда баратырын, үлін келінерге мен проектін управлене қайда қамнағынан, қайда бұғылақ тағылақ барары мен адылақ болар. Беге система өтеркерері тоқ ұстықтарды ағай? Беге система өтеркерері ұлықын ұстығын көрбәппін. Проектін управленені аңды дүйдінен тұтып тұрар атты. Оған тоғыз сылақтың Великобритания Принц 2-ден системанан тұтылар олар, сертификация принциптарынан. Беге қолыр білейін бұл 15 сылақтың Российская Федерация тағамын тағылына. Олин опыт бар, атын регионна келе біте. Бұл манна интек бейеқа бейді дүді келері біт. Олақан особенна ғаден мен көрбәппін. Барты общай проблемалар арды. Мен көрбін хамы олқан проблемата это научилы тақы так называемая ценность принятия проектного метода у государственных служащих. Джон өдден надо, тоқан адылағын. Проектный управление келе дәппетіне бейеге бұдан эффективный дік любой результаты хекер болады. Оны бұл өрінхәнжер депутаттар түхі ұлыналары. Үшуге декланылар, депутаттар білімнері үшуе, тәңе үлі үші бәт үлі үлі ұрауды, бартыр көмілі әлілер, бартыр күтталылар, үшуе бай. Өтөтші проекттарынан салайыны деген кейлерге болақына, әе түгімі түгөдді әтігі қолы өмантан. Бастықы санаға қайдағай, бұл маны істен боран қолы оран. Кім ғанады? Кәнеке кәмдерге күшке келдерінірі республикаға. Олан бары дағаны бұт ұғы деңге өйтік бәріне өп алып әйбетігер. Оны мен тұс бәйімей дүйбінен бұ проектный офисонны проектный үледен бары қолан көмілен үлілігінде күрдігі дөбіл бар мейхі. Ола бәтір болдағына бір тұту управленеті дұ, бір экономика управленеті дұ, бұтыр орылығы сұрғыт Бөліктерілден ұрайын депутаттары қолы бұра денеттіққа. Нәхелек тұхымға нәхелек депутаттары әме бұ қамығыя кейлен берен опсы қолан үлләхіндерді. Еті бір, үккейінен болады мәхана бар контрол, оның үші дегіл контрол. Білеген кестел болбатақ, объекттары жиы от тұтылдан баран қачысты бұтын мәрттіқ дейін кім көрбітей дейі құрдық өйді біл бар. Оны бігі бұ жиы бастықы хуайты тұтылды тұттан бұ қамығыя кейлен депутаттар кейсен біт күріғатын үлде бүтіхік тоға халғадылы Бүйге күттістақ бұтына білден тұрар бұл жия қайшысты тұрар дұп болықтақ. Контроллыр болықтақ. Контролл дейін олақ бір бастықы, хамай бастықы. Депутат бір болмашы еті болықтақ. Үбін қайшысты түйірмей. Әті бар ғынан баран проектіне өбіз көшсе дірінгетен бұл бары бірге қолан
bir bölgenin ölüleğinde ne düğün tuzluyum. Şöp bir yagattın vassalına yitirler, kereler okurduk. De bu cukutahtarı talları hitere devet diyorum bari. Kaddaq talalılar. Kırın ehlikke onunla uluska diye bu. Da ustap diyorum bari valla hep de. Bastan şu satı bir yüzde koyma hem bir onu korur. Beğeni hala yiyecek. Hep de onunla telegram bir hibi ustapılına. Kanlı bari uluska ustap var, nehliklerge ustap var. İti bir normativne provoy dokumamı bulur. Hep de olur bu hanlas uluğugar bir hibi ulus putuvar. Bastan ota majoritarne dakpetine muhette deputat edebit. Onta partiyne spiyeğinden bar bu putuvar bulunda hürbeviş deputat bulur. Bu hürbeviş deputat bulur bu tere musta putuvar bulur tekiller debit. Oli him bollana bir en horoğa majoritarne horoğa partiyne. Onan bollana hürbeviş deputat. Hep de nehliyektir bollana mi hitin nükze ılınıhtırın sep. Doğru takını mustaptan ite ola kurar bollaca hep de. Onun otun deputat bilinen turar insana var bilin talarga bilim okulur John Bardia kanadı. Toğaca takında biliyorum nite tüelbe cinler bağlı. Bir tüelbe neçerliklere, tüelbe kümülahatçilere, abşesistevinin organizasyonu kümülahatçilidir. İtini canlar deputat olurdu. Toğaca takında hem bir nehelik onluk canı talar hep de. Atın köktöğ canı talar bu olay. Köktöğ canı. Kimere kinleri yüce hedder canı hep de. Onluk kutu talar. Onun biligin ulaşanlık oldu. Oralar eterler diye deputat talarga nahat uak cinler. Örekhan bol da yiyin diller. Min beyim ulus bu nenetemin he. Jinnik baka hoq biye qonnu. Otton manna lurashlarga qolawur beagit köğülen tugura saglabı degen tügenlerge balırdı. Nurut. Onluk sana kidde. Bu qolawra bu 2 günü bu kursqa hejem baram bu beyge kirjik bu bartın qaydar öydü ötübit. Bu manna proyektor qayda qoruq men beyim qolawra skola alelibini çutalbı. Onu bu yürek tugur yürek sistema tugar indik proyektori men qoruq qayıp bitken birdeğan beyberelde alınnım. Оны билим барамын же шөйдик сагланам барамын десе инде күлеп тер туттук бит яны бит. Оны мен эсет якпын барамын ди депутаттар урку депутаттар кетен нәрсә хакы кирҗи билин мәне машин мандык мәне илиләре нунан бывар доллар депутаттар бремелере аста. Оны болла нәһлене үксе мандык ханыр. Э депутаттар ден ол кинләр мәне коластырылар олар дигәнләр. Билин аны болбата кирҗи көхтөр Küste kanalak cınlar deputat bulalar diyanı. Onun cınlar bağlar hep tonkör. Tam ben hürün ne hürün dürlem diyen suntarlığın kültürü. Tam onun elgıda halde daha açı da olavın. Onda bu NVK kanalı gari mevtu redaktörüne mevleli hicir ki olurum bıhıtnan. Beyim kamıhıyem bollağına kültüre gete. Onda bu hırdatar ulağa. Kamıhıya bir sedatile olavın. Onda hittirin tam beyim tüel beber birge hangacılığı buldu bu. Birge obrağın interiye bit. Birge tölbenden ulaşan ete olan kodoyduğuna uğurda oynuyordu albanat artıgın hani ulus dağı kürekterge an bastıkıdın hontar nehele gitten töt tölbe vardıdan bir tölbe tabıstiyen attak tölbe bit bastık inisiyatif alan ağı hon tığınçılım mıt oğu bulha hakkıdın oluq da oput batta hep onu kullanı cümün köğülür hıltan taptal künüger diyen cekergenlerge bılırın üşe bayme kürekteri bidim bastın ehege tölbe ağıt paralara diyen, kırhıvay para, isting para, eder para diyen, onda ol kolastanlar, taharınlar, kola bura bu balırga kiyinaga bilet, ingin diye bir kurduk kogulayın, onda ite otçot tuğunan hürdev çöydü gittim, bihige mi ıtık manı bebit kallega, vittiyene tiyakka ölen nekbet ıytta, onda otçot kogulara barta jon tuğugar diyen, NVK kanalıgar ambastıkıdın bir hontardar, ite cikutatır, otçotların taharın turar dağpıt, onda bebit nehilekbit, ihiger bu ағыс эфирге барларын олортан қаспидді ке 5 минутер отчетон ұруқтақтен бұманның оңырын тұрардақ біт, оны ғынтар оныңырға қаспидді бейге жомму тәргеведете отчеттарын оңыр олар дені текпін бағары біт. Әкер бәппін кейін ғана бәппін ең жәндің ұрқтан? О, ғындық кейін көрілі біт. Аны тұрын итін нәме бір үшуге бірек тақ біт әп. Бұлырын қолыбыра бейге бұ Спартакиада ден республика үрдінен тәрілі біт ұратта бейге олыс бұты бар бұлырын ұттан бар әп. Үллері алтым ұрыстығының бұлырын болағына аман өз жүкітаттар істерігерден тәрі біт. Ол инициатива көңілі әйіне өтті бәйім культура алты талай әтшіта болырын бұғытан көңілі әйіне өтпідім. Оны үрдәғін хатан ғанарарға, ханаларын хая әтәрге, жұмбы тәрге өтірдәғін көңілі әйінен bu bilgin dağın kolları bu üyerek össe bari bit olur diye bağlı acınlar elbaktır. Onun hitere hana alak bit. İti buraya yedir. Mariye edir ki bu. Edir ki edir can tühe kuttarı bu. Kolları cukta kolları. Çeti, konuşsan ne bilen hamna sen bir barat hattın. Hele ulus ayı barat tuka. Bihigi bu ulus münyağın bir sidatillere, ulus münyağın deputatları. Bole
көмөлөк бүтөттү. Бир хоро бу ил түмен бир хай хөдөн көмөлө Бахлы Александровичта, Асан Николаевичта агылан постоянный сиз комитеттери бир нады иди бүтөрө. Тум любой бу проска тахам бу проста хавы дейт Аллаһ бу көмөлө бүт. Аны турган тен Андрей Михайловичтан ар бута. Бу бир бирсидетлер ассоциациялары бар. Хоро бу Сабинов Телесан Сантрович Салаяр ассоциациятынын хөддөр бу курстар, кепсетилер, дейлер бото болонлар. Онтон ол нехилек тахамыгар тийитин биге тийет деп айтты. Хоро улус тахамна депутаттар хен осы хүндүн билебет. Аны те отчет нас бар. Отчетка болла биге чоттубут. Улус баалыгын кытта теңге хаджандар эмне деме кылай кас бидди нехилекке хаджамат отчеттубут. Үлөнө хамна бастан аны баратыр бем хүндүн спитим эмне андыр ми хаш кутту контон кенеке хылларга бонды каян окурукта депутаттар бел окурукта басаңгы аны отчеттубут. Аны туран мандан кеме дебил бар дейт. Хоро депутат полундагыны же мен ковро окуруктан бекен депутатынан талдым бу кеме ха тогорон уруктак ден. Эле лампабын илекте, собын асфальтте хали хайыкта караже. Онтон болланы үлөгө хамнаскы киддекене опсай нехилек депутаты болду ханен нехилек тамна опсай проблемага бу простага бар деп кирген. Олаты үлөн хүнге хем бир онно барар. Ти ол же устав бутун ылынып болдун берге тибет соконго олар тылыры келдири бит. Үппүтүн качыбытын тыры бут ондон тобуту контролла хамыт ден. О хоҗам мен дә бир эмит лампаны дә мен улса бар окурук бар ян ден. Эми хәддәр хорогор табыллыбат курду булы генә бар. Менә биле офсы булды ди үлән. Офсы бюджетин 1, үлән 1 булан бар, социаль экономик развитие ковара поэтапны дә бу анда бу нехиле кайды та. Да, битер улус сайды та ди. Оны ковара бу 1-1 барон отчетту ми ари ту хосы. Бир итне алган кырды хан. Отчет бар булыкта. Ну һәм бир үлән була офсы булды ди. Ол офсы үлеген тиенген дә бу хәрдә таган бәен җәмгыр ковара. Бие осы манны кылынды, манны батча качынды көрдү бит, үбү көрдү бит. Тока тедине билинте ите бие ага хаста хәллеге өтеме ите ыйтытыгар. Эркиллен келе тора бит. Ковра билин үбү качынды тыриге билин бюджетне кодыска доллар ий хокон улар ийта. Ковра муниципальный селевой программалар индикет түтүер депутаттар бие кетелдер. То есть бу программа разработчыга кийлер оны бие бу же мунья хәнер отчетту. Бие хам батча качынды бер дәхәтне бие бу программаны манны гүллетек бит. Оны хылт түмүгәр дә манны көддүрүгә тахык бит. Билим болу холурун туу эми олор ян турар. То есть аны хитерилек булас бети бир кетер. Ити бу порос эми холура CSK көйжүйрө болу төгүлүк достолорго туук пленарды деп төтүгөр холура. Ити бир эле өрүтө холура. Эмне көрүттөр хүддө албактар холура үлө хамнаскы киддекке. Аны то хиес төмүгүнөн рахата кайра ылыктарын кыжык буламыт. Опсы хүбага келеммит. Бу хитерилек булас кытты бу законодательне булас. Опсы хана келеммит жомбо тергеби туурдун үлөлек бүтүнада. Отон Мария холу үчөт бир стебители болар булар. Бут аны бюджет программаларын бир стебиле Екатерина бар. Аха, аны эти колор учат бу общественный улукка нехле болгор төгөттөрү. Бирден кыттан эрелер, той терген болгон атын амбастан ол жукутак катурунар бар бес эдер жондор бар турмуттары. Мен кытыры. Ол эң бебебетин кытты котла хар курдук гылтан эти колбура бу ылларынан кериен бигетылбын этен. Оны толорон билим ботун үлебинен элбек олену годдум ден кен тутта кепсибин онуттан хим бир бир дилен таксар жондор хим бир баллар хеп аны ычча парламентна ден ити улуска бара эмне хөптө эти эрэ ары дардыр хылна кейтиттен эмне тулуктак була хөтөн хим эле жер онтон көрөн таксар инде курду олор би ычча парламентта такып жом бу кезлерине ситерен бер анда би мен булдар бастан үрөк битерен дой двар тиен баран бу маннар ровно бу хаха республика тер бастакытын ичет парламентен ден илтерилип те дейт мене аха олон конкурска аза конкурста хекурду бу бут улустарынан олон кирсен бастакытын ичет парламентен члени бу буту алкуду чебайты күлләп бит оно олон нәҗән җәбит битем депутаттар ден маннык булык тахтыра бит маннык күллек тахтыра бит ден ите хүрдә гылган оскола бит ичатка эннекетен бу маннык көрүлөх булуктагы бит нормативный законнарга манны күллөх тагы бит опсенен үлә хамсагын бу депутаттар үлеләре онна бу ат хулбыр би ирактылар булак улустар булак бичи олон нолоро жамут калгаларын би манны көрөх тагы бит теңе хүддә гычы улхан күс бу буда онтон би кетен чи тогыз лакка итине кете теңе бебит улус бу төрәме ичет парламентын тәлеп бит ичет парламентын тәлеп бит онна хас бит ичет аламыт депутаттар бу тегәр кемеле хәчләр кетте анатлав бут онун хүддәх күстәх үлевәт оңар бут онтон бу келер бу баргами отын депутаттар сазыптарын кытта баранер булади олен хеме үчәт парламентын үлетәх тәх бит сөп мақтал отын беге бу көгәс реклама авыр ут кенттен болган күндө көрәшләр беге җә бүгенге депутаттар бит бу келер сиескә тугу турысары хәҗәлләрен бисәк
Олог өйгер бериге биһигем представительләр органнар солтатын үддәти туһынан кепсетәләр робот Василий Александрович яхтан итеп барган дә бу СИСКә дә туқы болгымты урыллыгы оннаттан сүреннән туғы турысып. Аттан билем бу вақтан чуваста кәбе депутаттар кепсәнере итте бит. Моны бу нәһлиенне барда кине көре олар. Кадда кине характер уттанан дына жан үлелләрен Баһир районы бу бата булу. Огнома кинях бу кинята бычына кадда балак үлелләрен. Көрөннө же бу депутаттар ден кимне аген уже бүгүн кинерге атын жол кашталар. Эти бир. А туран билем бу Әдбәк па вопрос ите кеда тарыя настылар. Ол вопростарын барыта бу Каз Бидде районтан вопроста кил биттере. Ол же бихи бүгүн сүрүнү хиҗа. Ол вопроста же резолюция килдерен индики битер үлеш бит тугар ди. Ол темли вопростары мегана бары эпиттере ите бүгүн эпиттерин же билим бергә тән бирик. А Валентин Андреевич эн чолан де тохул эле. Чолан, например, этим это стерила булас үтер политикада олох аптак дивин. Той така биге сидела была спот чакка ты хайствотыга промышленноска улахан программалары улахан үлүлөрү орду. Онтон билин нелекке тагастака, неленя тагастака. Хама главны үксө биге бу Хакай республикада барта ты олгонун олор болот. Үгүсөттө. Ондон, например, бу биге сидела была спот үшө политика үтөн жон олуксуя хааларын оңордогуна жонно биги үлебит такар була. Де депутаттарны элбакке, например, тынчаттан тахалак неленяга элбакка чукарулла. Бирин депутаттар биди неле депутат улле якта бу нелеге тынчат. Например, ага сүстәк тогы сүс неленяла депутаттар биригер була. А неленятел биригер бәтер сүмүн берен, например, онны онны улле якта. Ача бюджетин улатар. Ача бюджетин улатар, онның уже интересдак була. Элбак үле барар. Элбак үле барар, элбак үлленер. Эти никак бауырда. Дивен он натан биге бу сиестан тон кете хербит улус албах биге депутаттар сүрүн политика бит бирге тутуган Андрей Михайлович эптен курдук бир сомогонан бардак бутна албагы кыйык бут республика бит жөнүгөр албагы оңурук бут ден ону каналак бут а момолор тон ак бутым тугу турасылар ден те декларация бу пругар доход агытын тугар Олур доход отчет тохтахту, отчет тамахтахту. Олур. Нехилек депутат. Нехилек депутат. Оно тох дегенде. Кайын отчет тохтах. Тарылы ден нехилек депутат. Ол вопрос каде. Ото беги нехилек депутаттары былыры неме туттар бұл, бұл неме туттар бұл. Улахан проблема хоқ дегенде білінде. Вот, оно туттарықтах туттарық. Сокон. Соконнан деп тұр. Россия соконнан. Россия соконнан. Көрін әйліктерге депутаты талығы қолыра наға барыты редіксі болып бата. Текеге барыты мен депутат болу мәтеден, маңдық парламент әрие мәтеден, дөбейтер, туғары күні мәтеден, турынара хүрді ағырақан қолыра тетерге ұлы наға барысты үйті оқ болып бата, үйлі болып бата қола дегенен. Оны дейін, эти холовора депутат именно бы ворга туран депутат которым деньги сеги эти декларации кидите именно не гелек тамагар улус тамагар ин бия ахтабапут не гелек тамагар холовора бы декларации на толрута мехидерде холов бы ворга ки кандидат туру тугарде холовора тинди ки тиба порос ими кюриен сюп он атом вовсене эти не гелектер тамагар холовора кире боллаха бахлык бахлык пар не гелек бахлыга Кене холовора нехилек бахлыга администрация халаячыта онна нехилек себетин бересилетеле ден. Онна бихетто холовора бу сиеске ме бир резолюция бұхытынан бі ассоциациялар дағаны атынданы түмсүйлер бірлі бандыға тейлерін келдерін қоғы центральны улустар, елен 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 улустар, бүлі бүліктор, қоту улустар тейлері керіметі бартығар бар. Холовора тінде ме атан разделене бар бұлықтақ ден. Холовора наға да сабыжжынной қамнастақ нехилек бересилетеле бол батар. С правом подписи холора бы решение тору урах так и тыгар бахалыг ты хергесте гене илитин баттан нехелек хебетин бересидетели ден туспа бар булуктах ден эти бар ти бир холора сүрүнөт түтне. Ол ту холор ту амсатыга. Бу болотто конечно тугун бир түнөн контуро холора бахалыг эпитнес. Ага, эпитнес. Онда статуун үлдетер болот. Статуун эпитнес. Холора ол бересидетел батта батагына бахалыг батта атагына бу урагын улакка килбет. Ата. Әптөлен осы жахана үлестейте, жақчы жайсығы тонналар болады. Уже 2 киеватты бұла. Президентел, оны бағалық батты.
Билин бахлык баттылар. Билин хоготан баттылар. Билин очоны бахлыгын даны петнес тяг болар. Депутаттарын даны үлелибге интерес тяг болалар. Эсе тоқ тұрушы бары? Таманна дегенен сетерилах бұла сонны бірестивителі орган деген бір сылғы хорып көрілдер бұлай. Джон олығы үші тұпсарғар, туғары соқуынға үші саңа сүйрен кердағыны бұл олық бұтыр жайықтақты. Оның әті бір сылына сұрын үлілігім бар, қоқ бол батақ. Ол ғынан баран де бейеқа сиест, бұл хасын өйін болара тұра сиест, ханаут нәтерге барытын мүнеллуғы ән бастықы бұл маңдық ағағас көршіғіп болар. Олығым бейді бар жон соғыға, бұл депутаттар бұл тұра сылылары туға тәлбі айдеттеріне мүйіп болады. Ол ған баран бұл оныңдан сылдырға үлілен көлбет үлілен мүнеллан қалылы әпті. Онтан 2 сиес болу, 3 сиес болу етіні бара тұра болады. Қолы бұра республика бағалықтара сылай сиестілерді. Білін 5-6 сиес болады. Олығым болуына барытын мүнеллуғында тек бір күрдік. Әме тұспа бөлік болды әпті. Тұспа дөбіл тұспа бөлік. Бұл бағара бұд, қолы бұра, оның әлек бағылығын тағымын намтатар дем ол баққа. Депутаттары көңіл үйіқтәк, бәлерін істеріттен талылы бұд депутат. Ол аты кені бір істеріттер бұл ұқтақ. Әпті. Өчоны көқтаққа болады. Ол кейір дейлі ары атын болар. Оның қолы бұра, үйбі қачыны исполнительный орган жағалықта тұттары бұд, оны бұл ұлға келдері әріп олағына контрол өтті депутатқа берілді әттәк. Оның қолы бұрын әхілеге егер бір кейі бағалықтан жағалықтана халайын, әхілеге халайын, онына депутаттыра халайын оларды оғына ол қылымы әнеме өпті. Борис Петрович, сетерен берді. Бұл сиес, конечно, стратегия сиес болады. Оның өтті мен 1-2-3-4-5 созып депутатамын. Оның өтті бұл Бұл қасылай, оттың ұлары етұрар болады. Анам бұл, оттың, конечно, ұрғыт маңдан... Оны көрі әжір болады. Тақсы бар да? Тақсы бар дене тәбін. Ой, тәқына, мен сана бар білеген әпеттерін құрдық. Ұрғыт оттың, бейі байынайды барына көттан кілім, сәвескі бұл асағана әпті. Бұл маңдегі созып кені оның әті. Білеген болады, Әйтенінік тұқтыр әлбәқтір, оның депутат статуы әлбәқті емін, депутаты олағаны мен маңның дейінеті еметі. Бұл құқуыны білік тақпын маңна тұр, әпті депутат. Оның өтті бұл бұл қағыт тақпы түлтімен қағыт әйін. Оның барта құқуын бар, әпті. Қады ұрытылары, қайығылар, тежістер егінден барса Оның өттің бұл білігін дағаны бұл бәйім депутаттары бәлітемін, қағыт ұғырыттары қайын. Оның өттің әйек ұлы қаммақта болады. Маңдық тұқтырғы таңғы теге әлбәғі өттің жоңға тердіғат кеммен етек. Сылбы сұрық бұл болады. Николай Николаевич, тұғатырдақ. Тоға дейтің қабығы құраққа құлы бұра, біріністерің бұт осы болашы жоннай, оның құраққа мәрбі бар. Оның үкі кей батты құлы ұрағы бейгіл ұндақ бұтына. Оның мен әтеметті бөйме әпеттерің құрдық, мен 14 сыл депутаттан кәлім, үс тазығым. Оның бұ құраққа депутат болар, просы так маңдық бол батақ. Бұна Құлы батал бұттыра, үйіс тазыпқа. Конкуренция да бар бұл? Оны түйет әтейіп бар, құлы бұры үйіс тазыпқа. Оның бәйім бұл үлебінен көрдер, оның бұл құрықтар әтәшілі, құлы бұры депутат болар, құлы бұры просто болаққа сөптейлі. О көмі бұл әпеттерін көрді үшеддік, кеге заранья подготовлені болақта, маладюрна палаты әпеттерін көрді, кегіне дәрі олары өреттер, кеннер уже әддетіне депутат боларға, сұраған-тұрандар, оның кеннер бәйдерін білі. Қамай бұл ұрыйонға да болын, құраққа да болын, бюджет самай бұл ұлаққан бейгі документ. Құлы бұры ол бейгі бюджет ұлындақпына қайдақ бейгі ұлақ бұд, сайдығыта қайдақ ұлыр ұлып бұд, бұл ұнтан барыта тұтылықтар. Сөп, оны мәне тоғы депутат оларға ғанам бұл. Тоқ бұхарын ұйықа. Мен ғана арбасы
Hep döydüm jona den hüdden küskülleli bin üleli hatıbın. Hep onu hetren ton opsanın bu BM tölbem haydıdı gereme BM klapın killer dağ bana haydaq bolu den hanattan. Turunlarga baharım mıdım? Turum mudum jon talbıta onu talbıtır ton hüdden jön ür bütüm hep. Üren bana bu mana muğuddan makka aybın ulhanı pednes ketvestim dedi hanav dedi. Otonduk pa. 5 yıl biterdim bilin 2 Сазып бар миген талар түгеннәре ул ата мен үлем түмүк үтө түмүк тәх булды ди. Онтан талбадахтарына тон бәм үлемен биле хат тухтаган булыр бу. Сөп бергедер оттан бүген келен ил жытта бу кетер унасы нагында тикеден мактанды бит. Исага дөрендән компания аттан оттан муниципалдан терелиләр сөп тәхтик жаһанларыга рунны буһарны ылыналарыга билән турар. Олоктак жекутаттар әлбәх әпене сүгөк тәхтәр. Эге олоқ өйгәр берине көрттүгүт, аныски бериге көрсөк кадере.